ХӀинца тахана ахь и вакцина дона е еза аьлча, иза дона ца йоьцуш, цхьа вира амал хилла дӀахӀиттина цхьа нах бу-кх, цхьана хӀун ю ца хӀумано дона дуьйцуш дерг хьан а лаьцна, дуьнен чохь массо а меттахь болчу специалисташа, хьекъал долчу наха, Ӏеламчу наха, дуьнен чохь массо а наха дона е еза боху, и ца йича вай кӀелхьардевр дац боху. А дона, цхьа хӀун ю ца хууш, WhatsApp чохь цхьамма чукхоьссина йолу хӀума хьан а лоций, ас и ца йойту аьлла дуьхьал болу нах хуьлу. Дала хьоьга хӀун боху? Дарба леладе ца боху хьоьга дона? Бахьана леладе ца боху, хьан могушалла ларъе ца боху хьоьга? Вакцина ца яйта дона дуьхьал ваьлла ву-кх, даже вплоть до того, и вакцина йина аьлла 5000 рублей ахча а делла дона, шен кехат даккха кийча ву-кх стаг дона. И 5000 рублей и вакцинех ас ло бахьара дац дона. ХӀокху дуьнен тӀехь мел йолу сайт тӀехула дона, со вуьйцуш лела бара уьш. И Рамзанца 5000 рублей ло аьлла вакцинах бохуш. И шена вакцина йина аьлла дона, просто дона, раствор туга, физраствор туга, 5000 рублей ахча ло. Эта болезнь осталась у нас, среди нас, среди общества дона. Всё, и дӀаер йолуш яц, и хир йолуш ю, и всю жизнь хьайна вакцина а еш, хьан антителаш мел ю хьош дона, хьо ца хилчи, уже дона, и цхьа а гӀур йолуш яц, и как грипп санна дона, хьуна йизина яьлла ю. А тахана дона вай, ас нахе нохчий къоме боху, ас дона. Суна шу дохуьйту цхьа дона, уггаре хьалха вай масканаш дӀаяьхна, карантин дӀаяьккхина, массо а ма дина, цхьа стаг маца ца валийтина, цхьана стага маха а ца иштина, цхьана стагана кислород ца иштина. ХӀинца тахана аша вакцина а ца йина, кхана третья волна хилчи, шуна дан хӀума хир дац шуна. ХӀокху чохь болу нах шуна питанеш дӀакхоьхьуш лелар бац шуна. Если есть возможность, государство выделяет, выделяет, пусть выделяет, дона, не выделяет, не выделяет, дона, хир дац дона. ХӀунда аьлча тахана Ӏеламчу наха, специалисташ, академикаш, профессорш, докторш дона, обязательно надо вакцинировать боху дац кхидӀа. А и бохуш лаьтташ дона ахь ладугӀуш ца хилчи, кхана хьо могуш воцуш хила охьа а веана, охьавоьжчи, хьо обслуживать деш Ӏаш нах ма бу цигахь дац дона. Хьо хьала а ца гӀатталуш дона, хьо бертал а вевзина, хьо мохь а хьоькхуш вижина Ӏаш. Цул лиъхьан тахана цӀиккъе маха а Ӏоттийти дона. Хьайн паргӀат Ӏен дона. Аша дона хьийзош нах ма бу лоьраш дона. Дийнахь бу сакхи болх боцуш санна дона. Аша вакцина ца яр бахьана долуш, вай 10, 15, 12 стаг дона больнице валийна. А ещё дона, кхин самое страшное хӀун ду дона, йовхарш ечу лелаш накъост хуьлу. Вало хьайн анализ дӀало, хьо могуш воцуш ву хьаьжна аьлча, хӀан, суна грипп ю. Потом результат яа дӀавахийтчи, цунна дона вирус ю. И массарна мораль волавелла лелаш хӀун дац дона, цо ша верге могуш боцуш беш. Нагахь санна, гӀуллакх хир дац вай дона, дӀакоч, схьакоч ца хилахь дона. Со реза вац шу поведенина, аша лелош долчу хӀуманна дона. Ас шуьга дӀабоху, хӀокху дуьнен тӀехь сан уггаре хьоме сан нана ю дона. Ас тхайн нанна дона, дӀадаханчу шарахь, 18 июля прошлом году яйтина ас вакцина дона. После этого хӀинца а яйтина дац дона. В этом году тоже дона сделали. Цхьа а хӀума а ца хилла, дона, за 60 лет ду цунна дона. О, хасо меттачохь дона. Сразу дона, ваха а вахана, вакцина яйтина дона, могуш воцуш, алхьамдулиллахӀ, дона. Массо а диканехь, вонехь дӀалелаш ву, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу дац.